kiriso yao chingaki ogoswasanyo kurigiriria amabati yiga ntubwate etime tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyo tebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuari aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green obutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant nabo igo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucuri go busongo iyo irangene neduka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werero bya umwancho mu rigera lyo Gatembe TV ritukariga lya H tariki 19 Tienyi okianda umwaka w'ekirubere na 2025 chinga kya mange aganda kane kwa chinsemo andamono ime ye county ya Kisii na boye county ya Nyamira na asiri tukolya lero hukumenya twandiriga ayamate y'abantu bane abanya tukaba bagosiria magima amaga yo koyira nyumba chikumaga nyumba cyabo gostusiwa na bantu tamanyiri nibanya kabakwane kwa chinzi tuko lya lero aze chinsemo cia Nyamakoroto ime county ya Nyamira ayo na yanda mango mwanchu murire kineke unga chinsaibira senjira wekiranu Jeni wangoro kwaro ni ototo nyangiri ogitoko bwatera na kuanza mimenyererio nigakorwa Wilson Makoli naya negatia yuna kwariganirie emagaro ya lero siasa entindikane kwa somoiga wa matanga chinsemo cha Nyamakoroto somoiga wa kwene bane abo bajirite nyomba tayakuru iwa yapide na minyo nguji kuminya pagocha na nyoro mu na rairense no mu muroyo iga na rarere mu na raire para igo mubasika no mubebwe para kwene kwa chinsemo chia Kenya oyirira abantu babere gosiria magimabo
go around to education. Money has been taken from government, which is supposed to be directed to various ministries and departments. Wanajebina mwanene homokoro Moske David Kinani Maraga kumachia serikali asobo tumekio bobe wechibesa. Mwancho omo rigereria kionga chinsebere togo chaka nengana yogo ichania kurwa chinsemo chia Kenyanya iyo egotoka imebunge ya machoge bravo stoko mebuna abantu babere niko basiria magemabo emambia lero watakana amono mbasikono nyaka wakane kwa chinsemechio mbasikono nyaka wakolekana ime iyo mobera chi ase pale kurwa mugonga go Kenyanya niko bwatrania egaria eyemo amone pikipiki yerera umworokia oyomo bwe skuru go tiro mabwae nabo igo murundia bwe pikipiki yo wikabono iga munatoko endembeo nigo oyu munya pikipiki yo atranyara kabaga kumanyikana kolende abarundi bamwe abo niko basokia anagoteba buna nzachinde nigo baranyara kaba koligia na konyara kaba bakumanya nigo kubole kwa rurwe abantu ko bamaiso anene mono asogotumiki wechpara munagotumanye muri kito Gilbert Kobe Bamenyi bensemo ya mobera litukulia lero mambia abokera mu basokano bwepara oyoirera amagima y'abantu babere gusira sani matatu yarenkurwa asekura ara sensemo ya Kenya go kya sobo sombi bwa ebelitiko igore yanyorana n'umwana bodaboda yomo ore obogolityo mu abiria chingaki arenge kogenda esabali go kya sensemo ya Kenya no liga kurwa sensemo ya Kenya go chimugonga umutu oma chingaki bali gutana n'ekini sani chinde omontereba tigarusigalie paki anyeire anyakolie gas lakini talia gutoma mo conductor umuntu utawali nyoneke bando mu obogima bumwana bodaboda niko gwasira abo chingaki oli abo goletia nyako bagusira chingaki ari koirwa asinya gitari kerkurata ya kuru igo ya bide na minyoka nguji kuminya pagocha nanyora umungina arairense no mumuroyo iga nerarere umungina araire para igo iga aliere kande Kenya one gotebekana kuru Kenyanya kigali cia minyoka nibe bono yakusi accident yo yarenge mutu nyabwate bantu kulende kiaro kana kubagecha baria barora mu basokano ya sensemo yo mobera kerianga nyuma yo murundia oyo okora mu basokano yo nigo achaka gutama ase bachaka kumuminyokia na kumuikera chinga kibacha kumanyanga tari mogendia bwe gari orenge kulende no e conductor yanya ko bage kuburie gari kurwa sekurara gochia se stage yateka no conductor bwate gari tari montereba one karatu omaba na sokire para njanya le kono mwana oyo conductor so abuta uchinjire kwanda bono mobere ekurata ya kurungo uitira abantu oyo gotama tomo minyoki toi kaliro goro otereri ogwa karabu tomo gwata tomo irani bono twara ragingo muitere musambe twara atiga na itu sana nonere bono eyikira abantu bateba tiga to sevu bugimobo libaga nertora muite onye nekina kichiko kobaraisi ekiagera na ruo gusaidinga ninja natu ometaba ko bangora kwa abanyanyimbo kurwa segeta seni ya Kenya gocha gokonya mu basokano yo na gutanga abamenyi barenga so kubwaterana gochigurusia mibere ya sensemo ye para nigo kwa bagecha abamenyi abo na abanyanyimbo kurwa sensemo yo gembo na ubacha sobokonyi kurwa a sensemo ya ogembo tamu criticizing most amagoza manene sana iko tuwa kesi mi Kenya police station 10 times and no response was taken. Nothing was taken. Baka ya pili tuaje kuliko usaidizi kuruge. Abana boda boda bamwe abo niko besokya kumulirira nyagusiro nyakuba gusira otebekana gukora bosombi bwa ya sensemo ya igare nabo igore gokoba musubati yotebekana uromo konyi bumwarimu omonene a sensemo ya liamo. Abagstand ya bono mambi umo na boda boda no mada mwe kwa school wanyaka abagusiro bugima bwabo asa accident ye pa na accident yo ndako tabaka no mwana boda boda bota magos mono mono muntu ke gari bota magos ikiagara asaru takachwito mwana boda boda ne saidi enga yetalie yaye igari ko batek egari sia komnyakanya moimere aya moya karagente kek banyora ngoso kire saidi chwito mwana boda boda sare ngensa moya umuntu oli gabo kuri kuru baiga kuri Kenya yatebeka nenero kure tai abagendi ba boda boda kurwa sensemo ye pare niko batebire buna e pare yitebwati okubagekana kuria kumanyikanite muna yellow line nabo yigo e pare nigere nyerere na yigo karo bakuendia boda boda ne chigali okubogerana nigo gokobogo kon e pare number 1 e pare na nyerere number 2 egwate bitonge binga senje number 3 oborundi bora abwe chigali
ebato chaete mna onto boda boda asenge joning igako bata ikyo saidi ya gopi timetinga de to motaro imo ngai to goeta bari go to bari to to wende go tara pas to kala yora ini to bo ati apa ale asukero matata ke botara ko kuai go to ko sabanga se pare de akanya tabatai to to bore ndi boro buya pare ro sigura bengia na baru ne to chiga nto bange tinto bange lakini baba abantu bago to no to ko bari bago to mo fio ngase njo to bate bigali ebike bakatwara kigali kinene mubironya gusira nigo rusi gwabwo na kuirwa sengendu yogembo aso musubatu yo obogo iriyo tebekana gusira tingakie arenge kominyoki wa nyagitali ogembo otebekana koba omwarimu omokonyi ase skuru ya liamo nere airwa sengendu yogembo ngori baterega tembe kurwa omobera kenyenya bo machoge bora bwe county ya Kisii Marieta Nenje Gilbert Kobi abantu bane be amate ya mukuru ase kenyoro kia Nyamakoroto ime ye county ya Nyamira abo bajerete nyumba niko litukulia lero basabirwa na kwani gwasomo yiga urenge na marigana manyanda mange na boigo ikiranwa no mbaro munne bwa bamenyi ukwa na chinga kiechwe bamenyi niko babolia aboro kigwa abo bagendete na masomo gosirwa na bakagerwa kobe kwa byara gose kwemukirwa lichiko litindi uzugwe mukirwa gatambukiro kia lichiko litindi na boigo umuri kito Daniel Ntiri nigakirana ase umuyogoyo na gutwaregana ndi harobotiro kobwate mayenda nigabwata nsomo gasorero hasi kenyero kia Nyamakoroto ime ya Kitutu Masabe county ya Nyamira chinga kicho mwega abokoenia abantu bane be amatemo abo basiretie magimabo mapemo mutinyoyo aso kuyira nyumba aso mwega uyikirenwa na barai au abairi na basani abange nigo bagendera kugikeria egekorekyo gyokogosa ekyo kirete okulima gwechindoto cy'abayiga bonsi roho yangu inalia damu wamama sisi ndio tunazaa watoto hata huyu sisi tumemzaa hao watoto wote wacha niwaambie aba kungu ndo mwe tano saa 9 saa ngapi Nyamakoroto ya usawa pale barigenti bairudi magana wananchi kubata abana bajisana au kore school for next year anyone basai seita ya Nyamakoroto temejano yabere menge ngoke bagwabero duri jwanjirana mana yaga ndenjerenga umwanjira igo nyegosira nigo batigete magiga abana bane gati abo umwana umunyeruka ogosome grade kya gatana limo uyuira yaliegwa bonana chegosomiwa gwikakora masoma ye nomusomo lyumuya na indo mumenyi wensemeyo Thomas Nyagaka omwana oli mukonganjira mwenzi pi omwana oli akora matemu ondeyo como korera ganchi ondeyo como rugera sapa imobeke pudding Kuchake alamu omwana oyo wangu mweke pudding nitamuchukua kama mtoto wangu na nataka kuona unajua hiyo ndoko ya sori omusabuchiwa ate abigugaiga omwana oyo akomoreta muna toto kuyura January era atakobono asense mwende abaraya baiga niko babolia oborindi botingigwe asensemeye asomokia abokeania ebikole bingabunebi nabuna abakagirwa ababekire byara abayimukirigwe getambo kiregetindi kirichiko wacha hiyo station ikuje hapa au officers wa AP ambao watakuwa wametumwa kwa ofisi ya DO watakuja kuweka makao hapa. Sio tuko pamoja? Wasaidiana na wale ofisa wengine wa Esani. Hii ndio lazima tusafishe. Magiga ya matiga nigo yasabirwa nabana baiga bainigwa hasi chimbera inye isiko y'inyumbe yo yayete. Egekore yatiga abange na mariga. Nkurubuterega seni kyagatembe korega se county ya Nyamira ile training ngurukwa Daniel Ntiri. na mwancho murigereri asomego yoyo nigo nyaraka bogikiranwa na banta banke na mono bana siasa bona boerari baga halia bene kwa ka siasa chiabo na gutumye muri kito podcast pokara asomego yiga bwibirero byoko bayenya banabo bahaba bagusambwa kiseme chiga cha Nyamakoroto imeye wadi ya Gisime county ya Nyamira nigo siasa nanene chuko musira ekiruke bugavana go cha Sorogo ngoriga rwabo gatutu chale mwense
asaba gitutu be murunganire gutigwa magega kemagenderero na boigo asikirwikia ky'ubugabana segeka asaba agenda ko bagusegitwa kweroberia asobochori buri busyo bona twake sabu kujimotwa omoshimiwa nyamba tunaikaranzeta ekero ky'ubugabana round yewe na sasa toweka moyo tobeke kero wewe tutu wewe ngana yo komwa tikero na kemo kure county wa potensa ekero kyarengo kyobo speaker aba toira omugabana omugirango omodebi gabana omugirango omo speaker omugirango bona inuti boroje more kotawa ni kwa kesabu yo oigo ni county Nyamira yagenda ko bageka mochi wasekelinga na magendero airanire magega asibiga barayibande kurwa soro gongona nemeye bunga yabo gitutu wa masaba go ba mochiwe na bigo kubodu okora magendero oikirano ne county yeto ya Nyamira ya Antioquia ne siege ta county Jones this time round abantu bamitu this time round oborai obotokoligi teleka ryo bochumengo ya kutumasa oborai obonkoligia obora bagwa to na bano mu Arusha na bande siasa bego choko mwaho koboko omuske Fred Matiang'i asobo choli bole motwe niko chanyara kwa chigotwaro mu ngusomo nene asa matanga yiga asaba na inji kurasa rwongoriga barokia okoboko igoro ya Matiang'i kubolie kirogekyo wataki homo gengi aba kusirande baitera Matiang'i kurende asekeri kyarolekana n'ugutangira na mwanasiasa cha tutam ingidia hekero mwakilishi wa basubatu kurwase kaunti Nyamira musubatu jerusha mumanyi anyarako bakubatu kegetoro kyo mukonyi w'umurai wense augererwa gendo kegirira guturanya matanga kurwase nsemechiga chia Nyamakoroto of His Excellency the Deputy President of Kenya. Kuripoti leta senika wanje teki agatembe kurwasi nsemechiga chia matongo Nyamakoroto tume ya ewadi ya gesima ibunga yabe gututu wa masabe county ni ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara na mwanjo murigereri omo wasiri boborendi bwaime omoske Onesmus Kipchumba murkomen litukulia lero niganyara kabahaga gwikirana ase county ya Nyamira ase ebikaro bimanyikate na jukwaa la usalama ibyaberega gukora ase county imeyensi ya Kenya ase ebikaro ebyo litukulia lero niganyara kabaga kwariganirwa gusenya kabaga gusanga amo nabarai kurwase county yo bakuru bamuno mugavana omoske mumyaribo naboigo barayibande abajumbe naboigo amande kurwase county yo asibanya kabakwanira amagendero nemirobiri ya serikali anna muno asensemeli yoborendi mnagotumonye muliki tofatika Disemba una enjira eyemo yoguziria obokebago anene imeye county ya Nyamira nigo omowasiri boborendi bwaime ime yense ya Kenya omoske Kipchumba murkomeni nigo aikirana imeye county ya Nyamira abwase ara egeikaro nebitabo aho byoborendi ime
ye county eyo abwase aenekia buna nigo babekire omoroberio bugochia kugura chigari ekyo chigo chagokonya ase okubeka chipatirori burenjere yemo yogotinya oborendi. Procurement process that is ongoing for getting 3,000 vehicles so that we distribute among our administrators and the police stations. Ime ye county ya Nyamira negati ye county chiri bosio aso wikirania ebikorwa bye kisegi chegenga engana murukomeni akwanira igoro y'ikisegi cyo chegenga na enchera kirasirigwe. This county is among the leading counties and sexual agenda based violence, particularly issues of defilement are very high. We want to also have a conversation with our chiefs and assistant chiefs on how we can get community support, particularly in reporting these cases. We want also to deal with the kangaroo courts, where communities try to resolve these issues through alternative dispute resolution. This is an area that in the entire Nyanza region is a matter of great concern. Engana yo waitwa kwa basubati na boigo ogosarwa kwa bana abanyaruka nengana umuwaziri yuboigo akwanira na kugikeria bororo. The question of femicide is a serious issue. What are these cultural practices that are perpetuating these kinds of crimes? What can we do to make sure that we get rid of these heinous acts? Some of the cases are as a result of mental health issues, use of drugs and alcohol. So as we do crack down on the part of alcohol and drugs, we also resolve the question of mental health that is also driving some people. In some cases even young people who are dating, just by virtue that you have a girlfriend. We have 3 cases that are related to young boys killing their girlfriends. Abarai ao kurase county ya Nyamira bakurawa n'umugabana we county eyo omoske Amos Nyaribo omubunge we bunge eyeiga ya West Mugirango omoske Stephen Mogaka omubunge North Mugirango Joash Nyamuko aboigo omubunge Oburabu omoske Patrick Osero amo n'umubunge Omochore we kiama kya ODM Irene Mayaka aboigo omuwakilishi bw'abangina omoske Cherusha Mumanyi negati yabarai yabo baikirana abwase omuwaziri oyoiga murukomeni boigo abamanya abanyamira buna okubwata certificate yo kwiburwa gose birth certificate nigo utaganeirie gwakanira pesa chinde chionzi. Certificate kulisikia juzi. Nilitoa especially for birth certificate ile cost ya verification ya birth certificate tumetoa. So there is no need for Chingaki echecho nigo abaga kwegerera omoroberio bwe serikali gukwagacha chinyumba cherigori lya inse abwase atebamna yaikeire nonyana matuko arebosyo kubwatikana no gokeana kwendemero imeyorogongo rwagusi chinjira chingago chirigigwe chokogora endemero ase nonyana abantu kubasiririe amagimabo ase bakoyanigwa. Going forward in burying our loved ones, we need to stop this practice that everybody has to bury their loved one in their own piece of land next to each other. We must embrace also the culture of public cemeteries, as it happens in other parts of the world. Some of it, actually, we are told that some of this violence happens around the time the people have lost their loved one. They're wondering where they will bury that person. All those issues. Kinko reporter Gatembe kurasa magacha manene ye county ya Nyamira ayagotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nje Fatigad Kisemba na igati abasaikuru ase bunge ekito chacha South county ya Kisii nigo menene tukulia lero na kurwebirero byabo n'ebirenge byabo asibabolia abaraya abo bachorite barabisi gokora emiremo yabo boikiranu bagokwana lituko lya lero nigo boiga banyako bakobolia abaraya gotikana na siasa cyo kuburukana go chisegi banyako bakogendera koreta omorembe buna gotumanya muri kito Tyson Wycliffe Tyson Manyara. Kubwatekana ne chiburaburu ekyo kyarorekana ase amatanga yokomwenia ngina moke oyo kabeire omugavana we county ya Kisii omusika chemisi omoreba ongwae na ogochererwa kwa Musae Matthew Ochachi abasae kurwa ase constituency ya Kitutu Chache South nigo baumerana na nigo bagikeire ebikore ebyo Njega ngoro ku boss kurwa Kitutu Central Ward
rituko ria rero gotwaumiranira iga buna basae ase eng'encho oborai borase constituency yaito gwatobereire obokong'u bono igo twaisaransire twakwanire twatebire ng'a abarai baito tiga bakore siasa eyegochenga gose eyeratoire from one point to another point chisegi tiga chikee. Let's borrow examples korwa ase abarai bande basokire koboria oborai obonene batari gotumeka mang'ana kiaya yokorama na echisegi nabo toganetie korangeria abarai baito bari barororo bono iga siasa chie chisegi tokore ki ase ensemo y'oborendi na oboibi obwo bwabukire nigo baburirie abarai banyare kubukia ebitaseni by'abanyanyimbo na kubeka chitaya security ntobwati muna abamenyi ba Kitutu Central mwanjeranete na into ntobwati security etokobunerwa emerango ase ng'encho ntobwate abantu bamenyete chinyomba ebakobunerwa bokia ntobwate esitogochi igo kwanza ntotakeru tonyore a police station tobekeru Kitutu ntobwate police station inumanya kore police station Kitutu boy tigato we branch tobekeru chitaya because so many things bitara korugesa Kitutu chache sauti chiakabaganetu nabo tutigarita ari astwarengi kerongo chira se leadership y'abaswati okoranga nkomachito kabanga ntokorete ki ntwebire. So I just want to believe nga Eric mnagocha ngotokonyare nane ntwegenete nga Kitutu chache South ngochiere koba an example abantu bagocha gochaga kuruchi example nga bakabache bachokora ki bachokora benchmarking nga togenda torachikora kora benchmarking Kitutu chache South. Kuripoteri ya Gatembe Television Network nje Wycliffe Tyson Manyara. Omwancho murigereria mong'ina hamo na abana baye nigo bari bichuko mage nyomba chiabo gosambwa abo igoro ase bakageire kumuita mugakoye asireta Pius Matara gosanga ne amate ya negosira nigo mugakoyo atogete nyomba gakwete ekeyemo ya eldre abakagirwa abo kobekwa byara goikiwa ase kigambiro na koba gosina kwa igwa bosibole asichinjira cyo botutukanu eng'ana yabagacheti abamenyi begenze mecho nago tumwe muri kito dipone asana Amate iyo mugaka Pius Matara kurwa sekenyero kia nyaore getongo yugotoka location ya Gesoni imeye wadi ya bogeka mbirerere asekagiro mungino yo mokubwaterana nabana baye wika kumuita omugakoye aserieta Pius Matara Jenon Julius Omwenga oiko nganonka mechano to bwatenga neri anko ya itaitire no morugiyo ye abana baye igoro tunanari go mwana iskali nga turusini ite una nyabuki no mai barole kanire no kumina kibarole kanire abante kera babaruchi bakamya gusangirikana na gutira gocha nibiku nentu nali twamyo kana tuchirogo to konyora abantu mbagente gufurora nintu twaroche nege kono itutwanya waleta chinyomba chanere gwoka tumatese petroli yabwete gukwana omubaso orero nigo abakagura baiga baigetigwe asegitaseni kya abanyanyimbo goikiwa ekoti kurinde litukorie goro nigo barorekanete koba abasibure ing'ana yabagechetie abanyakenyoro koimoka na gusamba chinyomba twakorera baka postmortem kero toko ende ekoti last Wednesday tumagote unga file tiraikirana nako unga file tiraikirana tukatwara matumaini ngati atoirane goika Monday na bara irwe koti lakini yigete igoro mubaso kana iga saa 7 tokonyora ng'omurugio yoyo iranire no mumuro yo yoyo bono ekawamuna n'abantu mbagachiwe kenyoro ekagera bakabaminyokia na gukura mono bokabwatu nobororo bakanyara gusari chinyomba chiaye omugako yega bwe myaka 50 nomo ni garorekanire kagutwara ngusana n'entindi ni amate yaye engana yerire to mungino ye kunganyeka kyemyaka 20 petroli yabwete batinya buke na
na atogocerete itango yaitu na nyabuku uyu imyaka ng'anyire na biranga 20 bona riranite umucio yo mokogoti ung'anyira imyaka 10 sauri na acerete uguru ikenyoro na bwato ko gutambe ikenyoro mugambe akabiki barasa akategutaroreka bona riranite na gukwirana na gugocha gwitango yaitu kurengana ni amateywe omugaka Pius nigabereka gwitira amakong'u ase nyumo yaye anene okonyora nonyene bwene bwaye bwenyumo basumbuananire munairanite iga mbamenyeti amo mukunguya kamoteibona nonye ni haki yao tingo kwa kisa ultima myaka kwa menyere bachiete bakanya gitari ati bakapimo bakanya ati machibumbu yale bakwenda komenyama lakini musubati yitajiete kwanjira na komenya no mwaka ina bale ojo tena nyaboke munare gatete turare ne nani nyaboke munare iganji sekire nare ngereti kungita na ikabono ne ikia kabere genderete asemero bilio yoko ni wakumugaka Pius etarachaka nipa tunambona iganji tulinga sunte mendoro jina matanga ento traba kagende gyons muna omuji oli mwaro nyombe chisambire mutatayo kobuto mutatayo kobote holiday okuburia kwabo guchese serikali no kwenekia ng'a omugaka Pius onyorire obone bwaye royo ndo yitamete na agenda gututianira mwango tuitari ya amitenje Morris na Julius na my brother naro na bono ni ntuwa baroje tukubwatiringana lisai paka tulibwati sauri uri nango tatigabono na ndi njira bache taba ngocha kolenta barenge kenyinge kenene nka ikiagera mwanya bantu tigarenge ucha gwanjira no mukungu yeira nenka rububuria serikali atokonye ase yanko ya itanyo ale justice yae ase ngenjo njira te yo mondara itweka abo no muruyo ya bara amo na abana baye anange koigoleru na anange gotenga tamuiteti kuripotiri gitaseni kia obwanchete kia getembe kuruiga sekenyoro kia nyaore egetongo egotoke location ya Gesoni imeye bunge ya Kitutu chache sauti ritana enkoro kwa Dipon asanya na humo na chebi na omokoro wasomo na chebi no manene omokoro omoske David Kinani Maraga lituko lya lero nigagendera komachia serikali ikurawa no muraibu ense omoske William Ruto asogota yabona nige gutumeka chibesa useni bo yense bobe omoske Kinani nigakwanira nemono igoro yemiroberia empowerment eyugenderete asaba ntwagente kwa chibesa ase ebirengo waigo niganyara kobaga komachia waigo niganyara kobaga komachia obotutukana bwandukane kwa ase sector yechsemi asata yabona chibesa ichio ande nigo chibwana te kutumeka eliko nyara kaba chikoimukia sector yechsemi gose wisara yechsemi igoro mo sikegana nigali gukwana iga chinganyara ka gwikirana asomo iga bukubekerwa egutwa kwa barokigwa ime iyo mochie obosongo. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. The simple fact is that this is money which has been taken from public coffers and it is being given to the public as though it is donations from the president and his government. This is your money which has been stolen from you and it is being, actually it is bribery in advance of the 27 elections. And that should not be in doubt at all. Because as I've said, there is no budget line where that money has come from, and that's what is creating all the problems. Go around to education. Money has been taken from government, which is supposed to be directed to various ministries and departments to serve the purpose it is supposed to be served. Now there is no money to pay teachers. The university dons have given notice, I don't know when it is expiring, and they are downing their tools. What does that tell you? You have money to bribe, you have no money to pay university dons. And what is happening? The students are not in class. That is the kind of management we are in.
And that's why we are saying, look, this government has lost it completely. And what needs to be done is when 2027 comes, Kenyans should drive them out of office and hand over the administration to people who can manage the affairs of the nation. As you very well know, campaigns have not started. What I'm doing at the moment is going around in counties, in various counties, in town hall meetings, stakeholders to know their views. You know, to come up with a manifesto, you must have knowledge of what the people want. So we are going around, like next week I will be in Mombasa, meeting various groups of people, various professionals, and get their views and the challenges they are going through that they would want me to address. Na umo wasiri mukoro omoske Dr. Fred Matiang'i nigaboririe abananchi komwari baga elio hatari chinsema ao ime ya Kenya koligia uwanjiru ukora ense ya Kenya asabo chalewane mwaka wechirwe na 2025 umoske Matiang'i nigo hakwana yuhasi chinsema chiamanga ime bunge ya Borabu county ya Nyamira chingega nyaraka hoga kumirana na gosanga na abananchi be chinsema echo. Unanawa tevi ganika. One wiki kutoa tora dia to kwange wa doa minto na indua maigango tuliare. Na aro de vijana alira wa doa minta waka wa minto na to kwana ni ya mwezi mwaka oyaro mwalimu wanapita getonto mwezi unawa mwaka esironi to mu minto na tora wa minto. Nasa radio mu ya yubu arari. Lewe kwene ndega tora umera mtu arari. Wono egendekerereka abantu bamino ojinjebana nakolire Patrick konyotara jaiga abantu abonzi bakabande binga warabuba koliro moroberio njengende isiko kozoma wakolire ngende isiko ibonje mutigengende isiko ibona Patrick mwandiga ndari ichikora kurumasaye na boikoyo na kerase ikiya tutagete kuriye njira yo okonyenze abantu abayirete serikali basa kuirenze ndo mukora barenze ikiya yakora kandi mirimo yawe menne bakora no bukurumi na buza kurenze namana n'abahori nginjire babona wetana naga empowerment bakwasi 100 200 yomoroje gake kinengetekia chibeza chira choma ete ne chaino kiare chibeza chibire cha serikali ekarabakora da chiwe asanji na jikalie lakini mumanye da stole na ndio mumanye da unatoka ndio kora 2027 mumanye tu abasa bali bana bake na abasoro ile kwanda chikura. Na babwatani b'omujumbe w'ebunge ya Kitutu Church South omusiki Anthony Kibagendi korwase ward ya Bugusero imeye bunge yo nigo babolire omujumbe oyo kwegwa amasikani nabo igo aigwe libaga gukora emirimo ya yoboikiranu eyo lyokurigereria obukoreri ase serikali enene nabo igo nigo banya ko baba komotogia sagota yabuna mirimo akoirega gukora nigo eremeya na ndebwenrete na ndiganiri gosegetwa buna gutumya murikito diponi asanya. Abamenyi kurwase binyoro aho imeye wode ya Bogusero gutoke bunge ya Kitutu Church South ingobe sokire na kwegerera emereme miya egenderete korolekana chinsemecho anene kurwase mu bunge borogongorwe mushimiwa Anthony Kibagendi angoro kwa Jojo Chuoto na ndino yobu Chuoto nde nkoru nyamondo nyamagoma nongo akiri kura nyamagoma nchama ene gento datebe ndakiri nyasaimbu ya mona toete umugami muna Kibagendi Kibagendi okorire amajabu senga kiyenke sana origere chipara cha chirikire central government echiro siri na ndechiko ba maintained all through every year kero mwaka chipara mbya chikorosibwa oyo ko mwaka magena origere richiri bono chimurengete parate yero siri babinto da maene bono
Orengana na mang'ana abeire gakorrekana matuka bwangoiga anene ase mitandao igoro yogutaigwana chimeme asabara ikurwa sorogongorwe ngobona baboriwe gotwara amasikani nchetinanya kora muntu uri omokeso osomonene oramo muntu omonene akumurama na kende nke yabwata amubwete mwana masomo na amubwete mwana magendero na amubwete bono gaise bogusero ward intobwate shida tobwate chinsoko chiti chita mache chibwente ko no mheshimiwa yokorama tiga mheshimiwa Vincent atofautishe gasi yae na mheshimiwa Kibagendi asengencho eretaliere oversight omo MP achiga kicho ni gobono barorekana kumwigiriro mubunge Anthony Kibagendi na komo koboko asokogenderera komochia eserikali bono tido chigentu muraburi Kibagendi ni gasi ya gokora na ende nse kurigereria Kibagendi gare hambole kera akirisa abantu beikura lakini dasi matindi guchibosiarie kera tomuntu meto uno mujumbe tutotumire gari achiaturigerie igo nimoko tebanga Kibagendi orobe mono ingo okotebugenda right mheshimiwa atari violent igakubuni guo maine bwae buri apo kobaga gukwana ukesa abantu ogo kuno muntu point ile gweta abe akokora bobe omuntu makuiwo oso ngapono kumurwaniare na muntu togoja gukira muntu acha gwakoro epako murigererigo you have to defend yourself gukona ekerekyo abaiburi ni go baorokia ogosemeria kwabo asabana babo anena sekta yechisemi asensemo yechiskuru ama ene otemire otwagachire birasi ebitutamaete gose ngocha konyora twarenge una ase ward yane yabo gusero tumaite ngocha konyora twarenge na maene ngachi basari cha turusi yako abana baita baibori mbali tutari kunyara kubeka abana none chipoding lakini gwetera ase chipasari echiga twanyorire ng'abana baitu nindura nigo bagukwana none ebisongo tari baba minto abana baitu boneka ngo turusi barobotaka nonye ninche mambiende nene no gasemeri ng'abana baiga nkonyere pasari gocha kandi gutinyie nyomba kenyanyuma buno yo mintaika gotieka goteba education ne equalizer ekoreng'ani omutaka noyo bwate kabana barasome bia omochiori ochairo omutaka noro gogoseseniwa osikwe wetera soyo minto Kibagendi ne chipasel chiae ense munayo nigo bona abantu bonsi baborigwe koba abatwereru nagotiga amang'ana yokoreta obotabauti wa gisiasa ekero mutaite komorasi nchirengiya tiakora mu mheshimiwa ita abantu bali bate tutumika amagosa makama gasukora mu mheshimiwa ntotagetibo ekero andonsi pyo bwatu mukutano ebe na matanga ebe ne meeting ende yonsi obwate ntotagetio ingirie elietari mheshimiwa gekogera ntu abanyana abanchi bani komo gutumisa chinkoro no mheshimiwa ita bero muharara tatagetie gento kurunga sigi ripoti rikitaseni kia obwanchete kia getembe kuruiga ase bunge ya Kitutu Choche South elitera na igonkoro kwa Dipon Asanya. Agokorero mwanju murigererie kiombe gose esako ya baraka yetu nigo ya irali bagalia bene na gucengera litukulia lero asibanyaga bagucengera obokoreri obabere bakwena na ase ogose kuruoso gochakwa kwabo ase banyaraka bakolira bana nigo barachikwenda kurwa obokoreri bobwenderete ase ababwatani babo nagutumanya mulikito Sam Miyenda na nchara ya muyo kwene kiuchumi yense ya Kenya ngo kinere esako ya baraka yetu nigo yairali baga aseri tukulia lero na guchengera obokoreri bwaye usidi kubariki baraka yetu sako na uipe Roho Mtakatifu aendelee kuiongoza gukwana asomo yigoyo nigo bairali bagerio kulia ira yokogendera kurwa obokoreri bwabo chesa abantu barugongo rwa gusi asaba basegeta kobeka chibesa cha baroro. We are committed to service. We are member-centric society. And we're looking forward that even as we expand our office is not a new office, it's been in existence, but we want to make it more elaborate in terms of meeting your expectation as our members. Esegeto nigo ya rugo chia sabanto kwene kiango korabare obonchereri ubora bakonya aso kwene ke uchumi ya kinire. Hapo unaweza kuchukua mkopo wa kuweza kufanya maendeleo yako ya kibiashara, maendeleo yako ya kinyumbani na hata kuinua watoto wako mambo ya kimasomo. Musana roro ubwate utaite wakole biashara mulete ase within 6 months
anyole chibesa elinde abantu baito bekonye bakagwagiro ndende bataninga ki abantu nigo basabire kweri kiase sakeywe bune enchera yemo yo gwekinia kiuchumi chibesa chote to bekase sako na lekire montaña ole kire kiae ejamii yaito egro na rio amagendera toka asensia kwa kwenda mwingie kwa sako zenye zinajulikana na serikali na zinaweza kuwasaidia. We need to grow the economy of Kenya. Now this is the only way. You go to these circles, unajisaidia na pesa kidogo, you go and multiply. Si hivyo? When the circle you are investing in, na matumaini ile kubwa eti baadaye baada ya hii kazi wanafanya baada ya kupewa loan na kulipa vizuri with the interest ile imewekwa, and you are expecting that out of your deposits you are going to get what? Returns in terms of dividends. Kuripoti rege tasini kiaga tembe Nchen Sam Yenda. Mwanjo muligereri gwikirabwo no tukorera kionga chinsaibire litukeliga lia lero kolende itokwirana ensemo ya kabiro simagayo mutimo komoke nigo tukunyara kwa togosoya masemo se enkwana ya gatembe tunyara kwa togosanga na umwana siasa Sirita Thomas Nyakanga Momanyi US bande bakogombia eduve ni tunyara kwa tokoligereria amanke na mwana hasensemeli ya siasa ambarai amahona mangendero ime yorogongo rwa gusigo toskochiali nyingo nkuru kwaro ni ototo nyangiri ko rwa nsema imanyererio ni gato bwatrana Wilson Makoli. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyonyore obukureri ubuya ase kinsemo buna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan buna development loans, school fees loans, emergency loans ebyumbe, business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asungu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa isa kumwenga umosio wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito 14 chire within usi wanaintu tora nogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini Sacco yeto na gusi yeto esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. A company ya Falcon bonno nigo egukurereria amangana matununto asamatao aye umureme nigo bonno batere embusuro yechibando eyo ya ETG M601 eyo ekwama asegeka kyamatuko emiye mona 25 wika emiye mona 30 oka bandega nigo eguichuye buya asekemba gyonsi naboigo ekobo abuya amasakara terikogonda na nigo terikoigwa oburuire bw'ekibando betanigo terigwa oburuire terikorata bichondo boiga company ni bakoretere obuyu busimeka ebimeri bwa Kaino Music obubumentre NPK obusyarira chikiro 50 nebere yuka aseka bwato boyo bunde bwa top dressing bukoro kwa Kaino Plus S obu nigo butumeka obuyo chikilo 50 nebere nesano yuka aseka obu nigo bukurenda ebimeri niriro lyao ebyamentaliga kubwa abuli tangani company ega ni bwate obuye wa Kaino Plus Gromax obubu bwate potassium salva na boigo calcium orasiarere ebimeri byo binde byonse bunabono amatunda onsi echae obori tibando chingende emesie ekawa na bimeri binde byonse ayugusimeka asiriruba liyuguse obuyo buiga ni gobole asachi kilo 10 50 ikobogotoka ase eduka yokonya ebimeri nechinyeke erangi nasole bakire simi ase namba 0788000028 gosem 0705725735. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
computing and informatics, modern and full equipped library, mechanical and automotive engineering department ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Global Pathfinder Day ni geokorekana kira sabato ya gatatu y'umutinyu kyanda ensengema senginchi yo esabati gatamba television kubwateranire n'abashiriki bonsipi asokoretera Pathfinder Day maseye mukuru wa aria asense moya Nyantrago Stadium. Pastor Job Obara or in charge yaba youth kose yaba sae abasaba Pathfinder bari meniga kubarigene munsipi gucha asegetie kiga asisabato ya Pathfinders. Mbiamono nche Pastor Job Nyantenga Obara umuraigwa basae ase conference yetu ya South Kenya Conference. Esabate igatare 20 mutinyo kianda igotora ase stadium yetu ya Nyantrago. Amuna abana baitu aba Pathfinder abasaba bakemyaka 15 ekero bakugenda koira obutumu bwabo garia ase chirete Nyantrago. Etimu yo mwako igegotebanga aba Pathfinder ase Kirenga karibu Keroyomo ntumache ntukwane ntotere kujikotua eje neyem. Have a date with us all the way from Nyantrago Stadium. Abwasigetemba television erairuke elimo aselindikira elimo lyokorekana kurua sensemeyo tomisino nyangake, led by the best bread in town, Mkate Enoch. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria AINTEC ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamunge bakire SMS number 0705 773 142 0784663693 Rubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers asirirungo liya gatano na gatatu incho ayirira bwere kibono. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure somo bero. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire
enchere ntang'ani itosomete ingentu nga conventional medicine, yani unyagitari obwa kawaida. Tusomete ingentu nga nutritional medicine. Nutritional medicine namalioga aliakuruese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano, we have ntupiko nga amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Biko tumeka esoko rwari ya marwaire. Nchilende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia maliogo akuruese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Uya kima mwancho muligerali huna na tieka gogotebia nigo tokwira na ase enkwana ya Gatembe litukeliga lia Ijumaa tunaga batogosanga amono mugeni itoyo kireme ya studio aserieta Thomas Nyakanga Mumanyi uyu abange bakogombia Eduve tunaga batokoligerali amange korwa siasa amagendero na alliance ayo mwancho muligerali oranyaka bagukukania kose kubeko ko boli kwa ya masa ya mugocha story namba yete simi 0726447367 liboli diawe kerengere kiao nabo kunyaka bogesanga mona into SMS ya kawaida nabo igo asensemeli ya WhatsApp iri tunyaka ba toko ligerelia nabo igo ko sanga amonae wika omweli bo muroboliga enkwana ya Gatembe njeni ngongoro ko Haroni Ototo nyengire na botambe na nigo toko chaka limolioka karibu musikeme studio ya Gatembe TV. Asante sana. Ya bwana. Ngalengi bono litangani kwa soa ase studio ya Gatembe TV na nditi kwaliga ndinga mbuya mono kwaliga ni wakigima. Mbuya mono sana. Asoko chakira litangani Thomas Nyakanga Mumanyi. Ningo. Thompson Mumanyi. Oyo no mwana. Umumanyi Anderea koru ekenyoru kya Nyabwiribuya. No mongina Monica Gesare. Mumanyi Anderea no mo pastor manyikanete emyaka emenge. Igo no ngibwiri Nyabwiribuya. Kasome Nchoro primary. Kaenda St. John Bosco secondary. Ngakorera Masinde Muliro University. Bono iga nonde ngokore biasara byane ngagite yo nanya kuri kuna serikali. Umundo gwerwanira. Nchino mundo gwerwanira. Igo pia nimbu aterango yobugambi asinge nchito taite tokonyege sako. Na gwatabaga Nyabwiribuya nonka. Nonka. Ndakiri wakorera uganga ndawo komenta Kenya Nyabwiribuya yengaye ko county ke kutoka bunge ward ni kwa yonsi kwa na nesi ya Kenya bado na fanya tuli Kenya. Nyabwiribuya kutoka Gesima ward. Masaba North sub county arabu ase bunge ya Kitutu Masaba. Ni Nyamira county. County ya Nyamira. Yeah. Abanke bakwenya gukoroka Eduve. Timbatige Eduve ne lietali ya ugo se ngakiri eteli dijete sole. Lietali Eduve ne liba kongombi. Lakini ebali ngete gwetere natali temeji gweta nkanyora buna obugima mbule twamenyete kale twake siria marangeti lakini marangeti yaya at times ntwakanya ikerehire nchamwa living example na ebiseti oburangeti bosonire ne usi nesindani andi bwa kire ebiraka ihono kana na etana nete
nkanyona kweli ubugima buri bado andu mbararuororo karana tigana inche nchake government burangeti elinde banyare kwebisi asenjere ya moyo goseria mbeo abantu abange iyo bakobuga amarangiti chiduve cyane gikororana sana asa matanga ase totebo umugaka asirire umongina atigaire ndorana tigamubisi asogumurusi ubukendo wasonye no mugaka osira na umongina wasonye no mongina osira na umugaka na apart from ikyo asa abana bayiboirwe bane bingwerere marangi karangurigererie mechigweta gwetera ingorana nebwate uburemeru asa abana bayiboirwe bingwerere nabango baburangeti obugedu banya kwebisi pia gwetande binyoro nanyora abantu mbale babwate uburemeru obonene bwebisi nabara ningenderete koba kiduve jasengenje yoko bakonya baseri ubukendo na reaction ya jiduve chiganga kenza chinda abantu ngakibaga kukwana karo kolengana ne kitambo kiryo kana na jiduve chiga gose na kino ane chama tachirio ko okonyora nga kwasirire gweterete jiduve ne mitabire ngakibako na reaction ya bako banege to kwa moyo kogendera gose tachinde ngento kira gwito moyo gose ngento kendege assessment ya obona generally asa abantu bali naire babantu baguchengira sana abandi ngoja bali bangakera gisimi bante bibuna igento nabakorere nyasaye bigorangakani lakini matense tomenyete ebintu mbiro konyora gukora ikindi nabo gukora buya lakini nkyanya kuburu nabantu bagupinga nchengo konya kurumeane matena ngokonya umuntu tabuga lakini abana siasa mbali bagoja baja banya kubika siasa nyedu bitalia tugona takwa abantu lakini nche kurumeane ngisanegete no muntu ngokonya asingenjo yogoseri ubukendo igo abantu abange bangakeri isimi bande tumira ne bakire paka kabande bakonetera gocha bale bandetera shukurani nabona umuntu nayo mona na etena bwete ne nakorete bube yani nakirite ninge kyali serious omwali ana bachitagaje ne litoke no busi bwo bali agotenga mbya mone sedu kwangeta sikuzi ngora bwaki yeah na igo ensachinde ngaki okonyora to ese okobato jakere se duve ngaki okonyora bono chiduve chigo konyara kaboko kwena nabantu bwatu bokubwatera naro gosino konyora ko ayo manyane timbu ati bantu tukubwatera nabarabu okonyora kwane kuri okokoke no gweli na ngwelina narana tigana inche tosange nabali batabugati ase gwetere biasara byane ngokore bike linanyorire narona naenda nagora iduve jase manyeta maguri yale raisi narora tigange abantu baito manya gutumia uyekima na karo togendrete go ase gwetan jiduve ngwati ko tamanga ya jiduve kwa bero kwa na kia gatenza jidoka gweduve ndakiri ntingi yake nyata ko bageko koli meeting na jiduve cyo kana no sendo birando kana abantu abange bakobugana ni jiduve cyo eliete na diri amanyikanete mono nabangina jiduve asengencho abangina mono nabunanyorire banjire jiduve sana sana asengencho na ubali nyomba mamanyetera na kenyombe ko bangu n'abantu abange bakugana ni jiduve ngoyanana lakini wetani jiduve merobe nene nakorire menge sana yimanyikanete munabona chinsoko narosiri chinsoko chinyinge narosiri chidaracha munabona daracha nere ngakia ya mamwe wetense mo yelisa umwaka narore gutambuka daraja yarengembe epati embakagu agakuto agatoga sirio bugima bwaye wetera gweto bwambugiro bwarengo bube abantu belisa nabarangire tu nabanyakinyoro tukabwatena nankabaro sari daraja ne yende ntwachita nara tukarosi giye mata ani nyantaro asabana konyora basinyiri gweta bande skuru igo ne chipara pia nararo siri chipara goja abamaeta abantu mbamanyete na gweta nigo imbwata abana bono igara kini telibu yako kuane abana byeskuru asenginje ya heshima yabo nimbwate abana bono igabali 25 abungo saponza bali jiskuru wao injengo bakanera school fees na ko bakorera shopping iri takeire asengenje na jonguse nganyana na se bakuru bali goikere na kubwa manongara na kiria kambwate tiambaruke bana abana bane na mfachinde challenge kwa nyale kabako gwetera se mirobere yawe ya butambe jiri chijiga muna bona gwatabire wa tikiro kwa ne kidaracha igoro ya makori gakara para imbaro barabisi nsachinde bwenta ko kora ibintu bune biga batari ko bikora challenge cyo gweterekera kwendera ko nyakurambali
ekora tura choru kwa murai go kwira libagedi lakini kwa irude ko kora magendera go ko mukibitambukire go byo gokonya challenge ngocha naetera bono muna njakire amang'ana ye makũria ikorosi bono muna rikũri twarosetirie omweri para ya omweri yabĩtĩrĩrĩti ntumia abanyakenyũrũ torosi na barabu nkagenda nkagũra mũchanga nkaria abanyakenyũrũ tukagenda tukang'ea kũrĩma na barabu mũchanga ũyũ tukariga ichigari ichinaakanĩte na pia abanyakenyũrũ bagansorora na obũrĩmi rumba bwate tindete chigari ase ensemo ya gosomba lakini mbatige basombe n'emiti egera na baro benyorera akachumbi bagiere nyumba igo bono rindi nganyorana echallenge ekaborora egasi yare koira gosene amatuka atatu kero tobwate chigari yairire bono ang'e chiwiki ibere lakini nkarana mbuya ase eng'encho tiga banyorere ende ichumbi bagiere nyumba na ase bono muna tutebekera kwengorosia para iganche ntajene kwanyoete pinga bisi ende gusukwamereri konde kurwese ebe nabara ebe nabagenyoro ebe nabagambi na kyo korosia para utara choru korosi ngaki une ikartwarosetie para nanyorete pinga miss urwase county urabara ibande batete na ina ne encroachment ngokora nga eitari egasi yane lakini nigento gia tusegetete sana gukora igo muna bono ntwasiretie omong'ina oyomo egatoka nembura yatuete sana egari egamotigira ase atamba omobere oyo tugatumia abanyakenyũrũ nabo baetwegete omobere oyo mpaka nka nkarana gende eki ngengogeti tugakwana tukarana nyuma serikali itaraikera gocha gotobekera tiga twekorere egerere ende tobwenere yo na makoli ne chipara gose makoli na mang'ao ne chipara ne ching'ao okay amakoli narororo lakini ara manene ogonyora gochoi amagare gochoi para abana na pia ne chipara chinene tobwata abasae gocha nababeka banya gukorora kero ya embura yature mono amakara bati gocha araticha banya gutichora ase eng'encho rende yokorenda ng'a drainage yarorekane buya na bara bokonyora esabuni na ebinto binde gose egento kena kerge gochanda asoro wangu rwa gusimono na mache gose mochano wa mache no ras chinsa machi asoro wangu rwa gutuna imburage gutwe nyinge no nye chindo je chiro nyinge lakini machi okunywa macha mayo okunywa mochando no rona se obokorere bwa gotwa moche kororanga kwa bochiri gokorosi chinsoko gose gokoene kinga bantu konywa bara mache amaya abwa twaranga igoro ya korosi bwe chinsoko chinsoko na jirojo na ararosi bono kana ngurigere ni my records ase kosi jo sina no sino bono chinsoko jirange 16 chinsoko eji tuwaete tunajo tukanyorana asa abantu bari kunywa mache amacha itaringe korogana na saragaya na rero tukabwaterana n'abanyakenyũrũ tugatebani karigi materials ciatakeire tukarigia abafundi tugachaka kweroseri chinsoko echo na kurwerio ndoche na ambaye gogete sana na ndinyo kong'akira bari mnambuya na chinsoko echo chiro china abana nje gwatamo kubwaterana na animono abara ingo chibali besona ni yoro tutagosna abature tugosna abachibu sabo chibu se merobere yokorosi muna bono chinsoko ngocha turi twarangeri karo tutagujaka omoroberi oyo nkoini boru butore ne fire jerda orangeri na ne barasa omanyia abantu nengi tutaite gukora nabo tugocha twabwaterana osonye ne ke barua tukoru nabo bagwechorera batebana kuri nyomba gete ka mwana onyarebe kuri nyomba gete ka mwana onyarebe egere yarorekana nango balance tore na yo sio mwancho muligereri nikatoganta gukwana na Thomson Nyakang'o mumanyi uyu maikata buna haidufe kurwa ase ebunge ya Kitoto Masaba county ya Nyamira uyu akwerera ase biria nyaraka bagakoenekeria abamenyi kubwatakana mo nokugane kwae kwa moyo omuya tonye goto kuligereri amange na nigatogandate konya ligereri na gukwana nere onye kubwatali boli gosekerengerere nyaka bagusangana 0726447367 na ere namba yaito oye esimi tiangoro ke dufe ase ebinte ebyansi kwanyareka bakokora obabuko barumuna bakonyi amakoli chinsoko chidaraja nabo igo kwana wechi duve lakini bakonyi ngwati gotenga bakonyi mboro kwenana
ase obwagare gwateka gotanga abana mbare ogosira ase chisukuru ogosira okonza chinde nabo omorigereri itaragani kumanyanga nchira kyo kubasira ne school fees ko bakanira ndagero ko bagorera pocket mano ko ba uko bakabwo chisukuru transport nchira kyo konyara ko bagokubashugurikira abana aba mbwate bona gatindi bonse pimbali uniform nango bakonya mbale ngwakane bonse pingo bakana na school fees lakini apart from that one mbale nando konya no bakanire school fees personal items njiro konyora abandi batari wa afford nande nabangoja na chip in na chiro chinabagorera unabono asabana aba 25 mbwate abana kiande barabanyaruka bono ngojande natebi omongi none asaba na babanyaruka ebintu mbira abana banyaruka bakogani bonere namanyete ebintu abana banyaruka bakogani anne mune bitamba byo bacana ne bitamba byo bacana ngojaro baligeri oba igo na abana bwekaro nsachinde level kyoko ba support bwekera bana naburanya go support ko senkuru bali bakanda ose MP1 gotira bonse bakebirango bigoro se abuna bono iga abana mbwate bali mbwate bono gambali bali high school abungu support mbali bali chi college na wana mbali mbwate bali rongo batatu rongo university bali chuka university na abandi bali masinde muliro abuna bungu support wihekima ase mwasike Thomas Nyakango kunogata kwarera igo na ase chinga kichekere bonega abana nchi abange ekaro okukora gento kendi jonsi ase sikoga abantu abange bagokerigera lineri sali ya siasa ngwa macho kukwana igoro ya siasa bono naga dando ikwane rutoira na rotenga zachinde nkigia gosumete gochaka kurwo bokonyo boiga agerinde tumaye koranga gose ngwa macho kukwana ngano bwate kya gasogia ga siasa ndinze jide ndikia gase kigenya tokoge gokobwatanga gose ndikwanya tokoba go feeling abona na bon takire ko bon gochoro muno murai eovuke so red no murai yole rebona bon takire gochoro muno murai esabari yani nanyi chagete 2017 nanyi chagete na naga neti na chagete koiguna ninga netimbo murai na kuganio murai tali naga neti for the sake yoko murai lakini asenjo na igwete na ninga netinyore poison yasegete egeren konye bintu mbire bibwenerete bigo konyu ndoche na gwetero murai na konye wise kunganjira nkoira nyuma sinini nchebuna na akorete college iga ina maite na kero monta akorete college ni gasi akonyora ekoli go straight akimuna na akorete Mombasa na jiete no asatanga na jiete na nakaru ni gasi jiro Mombasa nkagenda nkajikori gasi kambura nari ira nitinga chaka mangana chiwakari ise gotoka abantu mbali bantegererete bonega bandigerereti bali mamanyite na South Coast Ukunda in the year 2013 ninche nari ngororo umuntu utangaine gotwara emegongoteni ria abantu bagosombera amache asa kuruguna mascrape kero nachite kurigie gasi ororo yamburite nanyorete abantu bararoro no gusukume emegongoteni ria bagoneria abantu amache majari ari fresh so ngajikoboria megongoteni eri nanga kurusi nkaiguna no muntu bwata gokomboi megongoteni nkaburire ngabakomboi rituko ngakie igore ngisiringi 200 rituko nandi nkaburire irengo megongoteni ogoroserigo paeteni orenge siringi 7,500 so ngachaka korosia megongoteni ei nenje nate ibali baja banya konkomboi mpaka naigete megongoteni 500 megongoteni 500 emegongoteni 500 bono kurweri nari najite konyona ndabasani bande banyakungira maiso amangana kibiasara gweta paka buna yajite gaika bono ngashaka gosoka kujisiko kinse jesiko asokorete bintu biyokoni igona igwete ekiagaso na nari komonjani nyore oburayi obo egento mono genchandete ime yane ntete gokonya abasae aba batabwatie gasi ndore na turabwaterane tuigure gasi tokoramo na barabu na inga nzachinde bono nkero gokiopimete soburayi obo iga bori mutu oburayi osobochori bori mutu asobochori bori mutu ndoja abantu bakitutu banjire na baboreti baitabire batayete kongikero gokio bujumbe bwa kitutu masaba 2027
egekora ebinto nakorire batebire na baise konga ribageri na barochena nabo nabasuki gojire bende ase monyene tokorigereri kwao ntobwate birogo abigwe bikorwana ntobwate bo MCA ntobwate bo senator ntobwate bo deputy governor bo governor ase biri bie county ya Nyamira ingigekora specifically kwa rochenga bono ekerogo gego isaine gostekero kerio bwanta kwa soana ni nekero ke bajumbe ekerogo kyo bajumbe tarinje kwanza na tagete kurume yani njina taita ndons asina sabu abantu lakini abana inji ba Kitutu Masaba na ubande na banga nitia sekero gekyo na gekora munabona gatugukwana vacancy teyo andonsi gose ibagandi yori tigarete montata yo gose muraya teyo challenge kiora nyara kaba gota bachiri chiao chiri main chirio origerere tinga ngese kabo mujumbe mambi ni orna bero mujumbe challenge yao chirora nyaka kaba gukurigerere bunge ya Kitutu Masaba nchire cheche a challenge twara se bunge ya Kitutu Masaba number 1 ntoka netikuna na kitora aleta abantu baitamo kwanza to ba obosemi paka bamanye potential to bugata se Kitutu Masaba ngana kitora nyetumie egera to transform Kitutu Masaba njebie kana ara akorire research yane na Kitutu Masaba ne bugata very big potential to isego chamo toikaranse nandi tobwaterane n'abagambi bandi nabatogo nyonjora to make meaning na agati challenge chire ngora nginchi kunete Kitutu Masaba kaigo na mangana yoborende nande kwa rorekana go kwana yoborende na mano chinga kichia bana kiteba babana banya ka bakani guri tukorera banya tukabago sambiro nyomba go se ya materia abantu bana banya tukabago sira na bayo nebinto binde bibere bitatu byanya kabigo koreka kwa nyoraka de kabago kubikwanira ikira nyaka go kwana yoborende go sokuboli kwa ngori yoborende anana mona ese nakubwatikana nga muwasiri boborende no alenge Nyamira litukolia lero egente getang'ani nabere egento kiokobo imono buna bono twanyara koba togosiri abantu be amateyemo abantu bane ase obotuko obomo igo bono egento narenge gosaba especially ase bono iga Nyamakoro tegekogere ege negento kende kiairorere twororo igo yarorekanire buna security erororo teringi igo nare gosaba kwanza uno iga omosies boborende bwime arenge kwanza asacrifice abantu ba Nyamakoro to bono iga police post asinge njurende na yarorekanire na security ororo yarorekani kwa bembe abanyanyimbo babere buna bona ari ntobwate chips kambu ari tonyore police post ari egere bajiko intensify bono amagana ye patrol torore gose ntokei ebise ebi byarorekanire bono iga bikwirorera Nyamakoro to na egento kende n'abasigari bono korubu nabono ntobwate police station ire Gesima tuganeti nabarabu banyare koreta banyare kwanza amagana ye patrol tona agena ngababuri bagateba na gari mbabwati at times bakorera egari kurukeroka lakini nakinande twali gusaba omosiesi boborende bwime nere anyare koa police station ya Gesima abae egari ibaratumie correspond nga kiende yonse kera kende giatokeire within the required time igo ntogenderete ntwanarigete rirube gwetera mugwakiri one twa requestri egari eretu Gesima egere enyare koba kego patrol kewekera chi emergency na ase aba okubwaterana gati ya abaraya n'amanasamangana ya oborende barumbororo asokoligereri kwao mbororo lakini ase eng'encho mono bagochiba engeru buna bono iga nagote okay abagambi ntobwate buna bono aba assistant chief mbagasaine egasi mbuya bagokora ntogo complain na aba chief lakini challenge nagotebia ororo bono iga nande tari bunere weakness kurwa ase police omochando ororo neiyo egari etaiyo buna bono iga nabo omonto orake bono totebe gose nsaine ya botuko egisa kiarorekanire bono ekere gose nase totebe mufano togorokanya biose oake esimi gochi police yari egento barachena kero kine pikipiki na barabo number 1 you know they are human beings na barabo ikabarore nakio na barabo bakwirenda na barabo babaji victim igo egento barenge koraya gukerekia emergency bono iga tonyore egari
iranyore gari ritangani rinenya ko gakorro bya mangana ya obo omangana yo bose gose yo bo sombi goso ukoiraniria response ya emergency response kwa negoro ya chinsemo cha Nyantaro namaje kwenyora robot rwanya tukabara kwa kigwanga matukuma kegaitire igoro ya skuru eyo igoro nga gose class kia ECD niko kire ese kire obokoreri boroboke gose kire kebe kenya baga kuba condemned igo nugukwanire uri semi igoro y'isemi ngakyo kiro kigoro ye buge ya Kitutu Masaba na nigwenda goko rwese kuri mu bwekano bwe skuru ne ya Nyantaro ende getangani skuru we ikara twarigerereti asije screen na batwanya to boso kwa banene sana kiara una njeko karanarigerereti narenge Mombasa nari naroje breaking news yeyo ikabani gendo kia to wasete sana ege kogera serikali namba 1 nebigete kibese kibwana ndego shughulika una wana mangana yebirasi una biribi abana bali abake lakini tukamenya konyora na bono ikirasi una keri mundu tayora imagine na umwana natoke kirasi kenga buna keri ati century igo keri karo kinari gusaba bono iga umweshimiwa yore me bono iga kribo managisa iro due respect keri karo kia respond turatiga siasa kando na gani no onye besenchio aturangeri buna barai because ile school ya community abo togoje imetobwatera nasingi jo konya abana abo tubarosari class na bange bakamochi kumochi koligereria somo ga side yo magavana garanga bagatanga ICD side yo magavana ne chiaba aso mugavana of course na aso mugavana ere se bunge ya bunge ya Kitutu Masaba igo bono utanga umweshimiwa kribo manita ina bakobwatera no mugavana amusinyalipo lakini tebana no kunsanana na kinagote mesaron unenga kitwale korosi epare itwaroseti eya togeto nengusanana nyare ngoro tukarana ndo koganya kabaje ko kora ingusana nei nabantu baendete kuumia tukaira hapo na wasero na gititwaro seretie para iyo no mweshimiwa na ende mbanya kungusanana ngani ye county ne ye tigabuye kabatebani barare na bakonya bana bari kego sinyapi abara itore ko Kitutu Masaba na Nyamira county na bange ekikaro kiyo abana bari na baito na ntoko chaga kumusana na batokora ikitubwateka keke tosire school tekrasi yeke na kubwatikana muna karangara likia gose ganga yana nanigere sikaro kyo bochumbe bwa Kitutu Masaba abajumbe se chimunga chansi emerongo 2 na kianda chimi 2 na kine emerongo kianda chirese Kenya abajumbe abange baligereti kiganja kia NGCDF na ngolengi kubwatikana mona mangana ganta kwana kiwase ngolengi mwaka ya mwalire no kwana kiana CCD ngo kwana kira bane bali batatege tuguterwale bane bali tategete garoro aye kwale gotoka no kwalenge gosirande mune karengeri kya kiroro nkiranya go kwana kiganje kiana CCDF yagarane oge kolengete buna asekera ukiriole oganeti inchabono iga egento nare goteba neri chiko na lirio kaliare gotokonya gotaseti free because ntobwate chikoti etiti koligereri kiroronyete fight kera teo na te fight na bangwanjira na tigeru ororo nandi ne koti kera teo na ne fight beku na bana dio na bangunga mkono lakini nende ngojeri ara na isi duplication of allocation kwanyore county gaire kwanyora na bunge nero gaire constituency ono yame gotoka yame wikamuna bono iga ingusana ya jaga kwana ngwena dokora chibe sone ijia wana chibe kwekeganja kemo onye ne county chibe kwororo yari chia konya bone bintu nebi utanga bi kororekana na bone skuru ya Nyantaro bano bwekana bora nyareka ngomo mwa jumba kurutero mugavana rutero mo jumbe mugavana sajida tabenga mo jumba gwento tumeka CDF na gocha ndo bdevyo na stoko nyoryo mwancho mu ligereri lituko ligoro nigo ekagambira kana Kenya takoba gego tenenia uko ikibwa kwa muswada uyubosi bwo muraibu enseri nyaka wakogese muswada uyugana iri kobeka ikaja kya CCDF ikaja kya Senate oversight na kelikia ngaf ase lichiko goika ekine kya nyaka bage gotegera ruhe karanke bante kwa merwa ba meriri baro abange na ba igereri baro abange na mwancho muligereri nigatoganta kugamba na era Thomas Nyakango momanyi uyu mageta munaiduve kurwa se bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira kanje ke kiana CCDF makarto gotiga gagosegia
kiabe kiarusi wakeli chikote kia tiga irororo ngori gotolenga estokorra kwa kia konyire turati gose ngorusu kero gose ngorusu kia nyare kabage go konya sebi nyoro gose ekerobo saigo tingo tana ngira konya because totebe bono nyendebere buna kitutu masaba constituency apara imbale babeire gocha koru nyuma ali balenga totebe na bano mweshimiwa Timothy Bosire mweshimiwa Walter Nyambati Okioma Mwanja toje satrack moze ebinto mbire bakolire gwetera CDF bono buna school nasomete ya St. Don Bosco ina de ya secondary yakagire na ne school era twale pass ingo de endo ya kore kanete kiali test ndio solisa general karuoro school ibano ye wa de school pass ne birasi mbiroro ya gajetu wetera CDF umweshimiwa nere Walter Nyambati ebinto birakorete bikorora kana paka bono iga pia mweshimiwa Timothy Bosire ebinto birakorete bikorora kana bono iga na pia no mweshimiwa bono iga kribo mbane gisairo ebinto birakorire kwetera CDF igonto goteana program inembe na nyuma tutara soturgeria yande baada kabotikarte ko ba kurwese county ya Nyamira county ya Nyamira insio borai bo mugavana omoske amoski bo minyaribo ngira nyako goye kwanira kubwatikana nga kubusana ngwa nyako bagako baroro njajara kaba digatwara baka chibunge mashinani na bunge ingine kurugose bunge main na bunge mashinani bintu binde munebyo kara kwa ngorigere kurwese kwarenge bitebiko koregese county kerengere kyongere kyarenge wasenga kikware ko birigere ya yabonyana ebintu biri byobosoku sana byaba bikorora kana se county yaito ya Nyamira matege ndabara ibago jabeba abarayi go bago choru n'abananchi abambaganete in return bagende babakorera services igo nabo yabigento kyobosoku sana abarayi bachorire yamanya gutuka mbali kwenda ofisi bakora ibintu birakonye abananchi bari babatume tororo bono muna bono iga emiaka ebere yaerire ndabona ate na account yaito ya Nyamira gento nge yakoreire bananchi gekororekana ekini gento kere wasi gekororekana nande ni gento kiaichani ria abantu abange sana tokoira na gusaka togandrete pado omwesike Timothy Bosira no mujumbe bwe bunge yao na ande chigakyale ngo mugambi na kugambirete muna omujumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba na arorekana gagosegeta iganga yobo mabwo mugusi yasarorekana gagokora emikutana ndaiga yokorigiko yogusanga ebirengere n'abananchi nkiro nyako gukwanegero ya iganga ya Timothy Bosire gose obwo mugusi yasobwa igento omweshimiwa Timothy Bosire akora inche no yo mabona inche natera una clinic yorokereria kia agekogera onde buyense iso gukerigereria asoboime the end result egento keri torigereti kego jigotogonya gochi no koreta omugusi yamo na inti tobuyekane nebisa kubinde egekogera asama tukamange intu na omugusi ngoikere ikatwa bagekana mesaro ni onye gotaite bugegene nje se indueta polling station ya Gesima yani polling station ya Nchoro na kumetio bochori otu akorete last time pako mondore koligi ekero kyo president yotamanyire orego na wacha akanyora chikura korutseite polling station ya ito ya Nchoro akobori ina bori tio monta mono yo bono ngigosa monta mwagerete kurata na yaya bagusina botole na bagusina botole na lakini nabugate na magendero ngamun magendero kyabate ni binto biraga na gose inkina bigi koni kubienya ngaho gose inkina bibwate kibese igo omugusi Timothy Bosire omuroberi yareta twaringe gwanja tunyotatere koboko abwate sigu egere abwate sigu asingi njogo chamo egera abe faida nene kujibochega azetole abange barore bakumurwanie na barobugo ikamba ntachinde nkiuranya kokote bali bakurwanie gente ke bakurwanie mo nsachinde batabwate ka batagusanga karangarali na tari mosike Timothy Bosire bego sina baraibande nayo nayo manyane
muntu narutari gusanga ibirengera biko byao ebirengera birobio gotabwekana ni gento gia kawaida lakini etageta abantu baikaranse asoboime barigererie ebirengera bia asobogare bakorana ni gento kerakonye omwananchi o kawaida na bakobeka chitabauti kiabo kando bacha singencho yogokonya omwananchi mwanjo murigererio nyako bwata libori ko sekerengera kiao nabo konyara kuboga gutoma jumbe yawe se enamba ya simu 0726447367 0726447367 ndatunya kabatoko boli omoske Thomas Momanyi ko Thompson Momanyi goseto gusangana ya mase mu nambari ga bagotabanga omweshimiwa ntaru abwatara kwanere golyo bochorio boke obubore nyamira yokase gusi ngoja tole koligereria abu asege kekere mutu nande oyonde naro kubolinga buja ninki orochora tokorere ntuna abantu bakitutu masaba oise konyoranga kwa beire omujumbe bwe bungeyo oyo naro kubolinga turara ligose na asimatinyore gose na seruto gose na asimaraga timatisa yungi ko chakira ko iraneri lakini turachakira buja bochorio bokebwa nyamira obochorio bokebwa nyamira egento nasaba abantu baminto anyamira county bono iga engenere engaki murigereire mubegere kitubini maroro naki especially ngaki une bono iga tugate na into omware korugusi twetogereti bono ari mubegire azijira diri erekane na nkomoigo more egento nare ngegosaba ntomo obosoku tiga buna kagujikotetebi buna ngotokwa iraundi ya tutebania kene ngotokwa na itutugurigire na nere omweshimiwa Matiang'i bono egento kumusaba itebana ichingondi chiko motebi nera iwe genta abantu bagoteba na muntu ki oya we ticket wetere ticket yeyo na bakomo omuntu abantu banjete tumusupport egere nera chiko na kurugusi na bwate igo time boss abantu bae haigu na abantu batagete nara nairo kuboria gatabanga koruku Nelson na ndamwanju murigire karukuliko jome na bokulikano na ase kwaru na nese kenyoro nari to konyara ka to konyoro bya karuku Nelson ya gatabanga omosike tarato tabinga nkia makiarere ngati basere kia magende gose bado yanda kwerobeli jomna wana iga ndi live member ya UPA lakini gojibosia iga ebinto mbono bikonya kuyoroki astoroji goji lakini ndakaro na tebe ntinonde asobo mubu mugusi ase togoji gosagoji no togoji kwa batwensi naro bolinga inkitoragani gose what do we expect from omosike edu face leadership ngwatiga gukwana keigo ensega karaga civil kwanya kwa karana na na bara nyonya otonyalira gati na bokonya ko kumunyolinga za chinde nkia we expect ko ruasole muno morayo isiko banga bono kwa bero mujumbe we bungeyo nche egendare expect number 1 egento mbegete bosi kabisa ndaite ndore nango konya bagasae aba batabugati gas torosi gas tali tinko ba promise na nega singo chiko barika lakini nabate una epunga ya ito ya kitutu masaba basegusi yengima ntobwate potential una bono nkwanere mestaro ningwate ibuna bono iga kwara tali Nairobi Mombasa toise kulacha akira bono nkaro kali koru kusia iga ntomanyikane tena ntobwate gento gikoru kwemesi omosi gusiga iga karo naro nkora koru jungusi nkora ri saja no mosiga iga koni una bokoni wange 60 shillings to 50 kwa 40 kwe ka Nairobi twaneri kukwani 50 to 180 bono ndora na onye ninjira tokonyora turigia abasae tobabekamo tobarigerio onye ne kanta guseve jiga tobegeta abantamo tomenye ko barigeri ebese isaini baguja kwirire misi iga turusia abanta baguja baje kobanyanyasa tuna bagwika Nairobi emesi nyende aveji ringi mabunego ikororo barabumbanya koni 180 bakoni tiga bawoni 160 150 kioli se yo kubagolia chikoni amatoke boigo ni gento kende njena nyasa orangonye narajire siku najire China najire Turkey Italy naro diri bintu bikoruororo muna bigoja abantu bandi bagenderete gukora buna abori abaikoyo ebinchakire bono bune duve
edu voice gweta magori ga gweta na bakonya abandu bakoni 2500 3500 12 lakini karoko na una ali China gose Turkey ugo konyinyora na siringi yange siringi 800 800 to 850 ono ndo no nyendi ritwa chamo kuna barai totena ntota okonya abana ba minto kurua situruete turu biba senkenkenkenkenke atuma kole tonye ni group y'abana 100 abasubati ababa kena bamura bakabasai tubate na ntubono chibese tate ko ba mufano tuachangire twalisi 5 million chibese echi tubanye kote y'abana buna muri gantu tate moto chorera abantu batano kwanza abantu abatano tubaire ntumanye tubaire China ntumate amashima ali ase bintu biko togaraisi tubaire Italy bari tubatene gasi ino nugo toma musigo gocha gusiri gocha Kenya baretera aba bande bari gaiga aba banda bamuranto bwata bamura bechi pikipiki gaiga tibaga bago ikaransa para ne baganyete beimokia biria egasi aba no kuba bekere bintu ebi bacha kominyoke bona abandu gochibogere ko supply bintu bikioli seli ine njere ya motore gore gasi Mr. Aaron ngakine nare kuru China tukaumera no mumuro yo mosobe no ere bosonga lakini tati ko mwatora karatonya kugamba egenta ndebe it was very shocking ndini biasara agiye tororo egenta agiye kugora kero umuntu namanyete ene irikata arete te kontini ngima chine irikata ene irikata tuma digende ko na chinjara gone buocha gatati ko chigoro kana na mobole ti ali China ndebe die koni anye uri na siringi neine lakini karago ikana Nairobi ara koni gioli sel ande yali ngonya ni ali paka siringi 18 paka 20 shillings twajona ligweduka 50 kwanye ayeduka kwa ora 50 moni bintu bune bito ise kobeka bamurabaito nabasae tobate nande tuerule tiga to inject bona gatatebe tobachangere tobaligiri up no tobaligiri no siringi 10 milioni 10 tobatome kogenda kwenda ujisiko bali bago tomagocha bani bali bago pokea tobeka bantereba banda baiji pikipiki toba train ntoko igore biasara ine renjera yoga tora balike ko era bona iga ningira no ninje mongo bona iga mongo bwismigo na ninje mwismigo mwa tingo ba promise yarana gasi ne rongo chiko bali karo chi office lakini nimbu atenjera na kitora igore biasara tokonyeke ansemo yo mwali kigima gitaro chia bagusi chitaro jara kana uchi state house asa bande bachire bagotana magendero bachikuya bande bakwamire gatari magendero aya muno murai kwarigereiri ije gitare chonsi na biribya biri bigo kwanu bosyo na magaga ye gitare chiga nkiranya ko gukwanirwa gitare yo kanda gutare rumurai bwense asa magajo bayo menyo bwa state house Nairobi gitare ji nando bagutara uchi state house tinta na netare rengia iya no ndai tente bekene because no abantu bakunya gweverere kana na magendero bagugui magendero ta yakuyu tango nyindi ya magendero ali kuyu tango yiri gwe myake ya elire bono igetatu aba chirororo ande bamenya kwira na abandi bachakurwana yabagoteina nyabese nere baetu njaba ikirete igo ali no muntu kuira enda ya yororo lakini ero boso kwa banene sana abantu baminto bono igase tuabeta igo toligereiri una this morning na igoro yesterday nali ngiensema ya Malindi abagiriama nali kugwana barabu banje ebande betina kurugusinko batoro bugambi bono kera bagonte bigo yamanye gwikana abantu baminto abantu buri baminto beriroba nyani nimo kororekana na nimo kwenda paka na nimo ngaya gotenga buri mo gotenga buri inki mo koro kiense eka ko era ini story ene ngaki ya chire bono iganya sata ite goseseni gusi ekine kendo twaringe kwanja bono iga tukitaterere bokon ene nya sata seseni amagendo ronyi to korero tiga to koru kibiko sintu ajore tabagambi ine yaki yaito na mugambi ta yo bono igora tebena natali otokorera magendero na singi tutali kwanda komororo ini yake yaito ni akyo mwananchi gokorerwa magendero na bara ibonse abantu bachire state house bambara enda state house na aso gokorendo chichinsa na cha chire kigima mosike Thomas Westomson nyakango mumanyi aso muntu korigeri tukolitanga kigima se TV ya gatembe ase tuachagera kurutumuna twekire sengwade ya gatembe tukolia lero
nabwate expectations gia siasa ere mutuga tuchakira na siasa iga ntwaje kwanera kode yo ebiro byo MCA 2 se ward ya Nyamira inkiora nyakabaga gosemye omugusi osomwaki kura ase okuyarika ngo chimotu tekali yareka kana numwa inse emyaka ebere tikali tabonega nande wewe kuwa mone county ya Nyamira ametinye bere kurbono kiabe mingi bere mitinye bere kurbono ngwanda mode county ya Nyamira ngwanda ero bacholi ko chora ba MCA egento nasabe abantu baitu baminto bagusi na kubwa mono abatugocha bagocha gukora obochori oboboke bakabwate bona iga nokubasaba bona iga egento moja gukora bona iga ke koroki egento toja gukora 2027 igo nataka egento getangani tobamo tukwanerio gerimo na kubwa mono nchegento narenge gusaba nande ngenderete gusaba totegerere tumanye na ning'ororekanire oisaine no iya choro nande tumubwatesi ekigioka keoro kine kigio kwa 2027 buya kima bono ngana ya onta chini ya mwali gochese bono yigaide specific which aba kichikura nabamenyi ba Kitutu Masaba bunge ya Kitutu Masaba mi account ya Nyamira karoto kokore kolete kamera yerura engana ya mwali kigima gochese abamenyi ba Kitutu Masaba bunge ya Kitutu Masaba bali bakoligerete bono gema roba ya rwetera Gatembe TV abantu baminto ba Kitutu Masaba yontete mbairaneri ritangani nambo ya mono sana asengencho yo kwigena mwabekira asende na kubuga mono asengencho mwa ngitaberete na motagete na inje monte me 2027 ebinara akolire gocha moroche kubaikandang'e ngakia matanga ngakia oboremeru ase kuringana na kiriage kambwate na kubuga mono na abantu mbare mumanyete barindi bokonye naraene ni buna abana b'eskuru chi family kirimo manyete kiringo konya na ababande na bwatene tukorosi chipara korosi achindoche bari mwa benefitiri muroche gase na akolire ikigioka ni kiorokera rina muise konga ribageri gochibosia itana bego chikoraba buya mono mwanchu murigere lisenga jo gwachara kaba amona into ko rutu achagete amangana amayia iye keonga chinsa ibere na gwikabona gatonya batogosanga sengwana ya Gatembe na Omoske Thompson nyakanga mumanyi yo manyekanete buna edufe gwikira bono tokorengwana ya Gatembe mwanchu murigere li tomera na chinsa nye igoro ase ekeonga chinsa nye sigokoletera amangana amayia Atsan gose Kevin Ongeri tugana irio tware oborigererio gando twarigererio ya Gatembe TV ekionga kia mamusi bia mwana maske se gotara gocha